Nyob zoo os, nyob zoo nej sawv daws, hnub no ces rov qab los cub layer cake dua xwb. Hmo no ces kuv cub xim paj yeeb ntsha thiab xim dawb na. Nej ib txhia nej nug hais tias kuv yuav kuv lub phiab lub yias no, lub tais cub cub no qhov twg no na, ces kuv yuav tab laj Walmart xwb yom. Kuv twb yuav tau xya yim xyoo no lawm ces nws twb tam sim no lawv tsis muaj size loj loj zoo ib yam li no lawm, lawv muaj cov me me a nais lawm xwb, tab sis mas nws kuj zoo zoo cub thiab, cov ntawd ces nws tsis nplaum nplaum na yom. Ces koj tsis tas pleev roj li ces koj cia li cub li no xwb los nws yeej los zoo zoo lawm na. Ces kuv cub cia li ib hmos ces kuv mam li tos kom txias txias kuv mam li txiav rau thaum sawv ntxov na yom. Ib taig li no kuv siv sij hawm mus rau 1 xuab moos 30 los yog 2 xuab moos cub. Ces yog kuv cub rau neeg ces kuv cub ob taig loj loj li no mas nws nyuam qhuav laib li ib taig ntawd ci xwb na. Kuv tsis paub lwm tus tab sis yog rau kuv lawm ces kuv xav ua kom ntau ntau rau lawv thiab na yom. Ces nws yeej ua Rab riam no coj los txiav na, rab riam no mas yog ib rab uas ntse thiab txiav laib qhob noom zoo nkauj tshaj plaws li. Kuv tus niam ntxawm nws muag no. Thiab ces tib neeg nyiam order ntawm kuv tshaj plaws ces yog cov no thiab cov ncuav sawv na.